โอเคผมมาแล้วนะครับทุกคนไปนี่ก่อนไปทำภารกิจไปทำเนื้อเรื่องก่อนยังไม่ทันได้เล่นสักทีเนี่ย3.0กูยังเล่นไม่จบเลย 3.1 แม่งมาแล้วโอ้โหบอกตามตรงนะว่าไปเล่นมาคือแบบยังไม่ได้นี่เลยไอ้หนูอุ้ยไว้ก่อน Mikador, they're still locked in battle. ไปเลยเอา The battle is still raging. I can feel the intensity even from here. I understand how you feel, mister. But right now, we must head to another battlefield. Ma'am! Mammy ma'am? Me ma'am. Ma'am. Me. Mammy ma'am. Mammy ma'am. Ma'am. Me ma'am. Me ma'am. Is that the gate to the past? Let's go, mister. We will unravel Mikador's secrets together. Castrum Grimnos. So this is how it looked like before Aquila closed their eyes. We should first figure out which era we've traveled back to.
The memory fragments we gathered from Mem all point toward the final stage of the Chrysos War. It's quite intriguing indeed. But Castrum Kremnos is no leisure spot for tourists. Let's start with the city's surroundings. We might be able to gather some clues by listening and under all this resplendence is the distinct stench of death. But even the most magnificent of deaths can never be sweet. Hello? What is it? May I ask if you're here to join the competition? Competition? No. I have no interest in meaningless. So, you're here for Nikador's festival? Utterly foolish. War has left its mark on many from this period, so please don't take it personally. Crown Prince, Chrysosaur, what a joke! Midemos is just a coward. Those who deserted Kremnos with him have brought shame upon the Lance of Fury. Despicable traitors will never bask in glory again. But Midemos is undoubtedly the mightiest warrior among us. Who else can we turn to now that he's gone? What nonsense are you spouting? King Euripon, the rightful ruler of Castrum Kremnos, has not fallen! He still stands firm in this city and has never given up on awakening the Great Titan! As long as we remain steadfast at his side, we'll reclaim our former glory and sow bloodshed and conquest amongst our foes! King Euripon. Right, of course. The people of this time wouldn't know the fate of that old king yet. He was killed by Lord Mighty. No! I don't believe that Lord Mighty left out of cowardice. It was, in fact, a courageous choice. With that, we should have enough to determine the time period we are currently. It's a scroll written in the common tongue. Courage, honor, reason, tenacity, sacrifice. Nikador did live up to these values in their prime. But now, Kremnos seems to be hosting a festival where its victor can go on to have an audience with the ruler and be bestowed with honor. If we can pose as participants, we might be able to get into the... จะปลอมตัวยังไงล่ะ Finest weapons for sale! Come take gladiator swords, mason, ha-ha! Looking to breeze through your... I'm as honest a merchant as they come. Those boorish warriors know nothing about quality. Ah, but you're not like them. With your air of sophistication. The craftsmanship of a weapon reveals the time period it's made. โอ้โหเชื่อมึงได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยซื้อไปแล้วกันกูรวยซื้อไปหมดนะ Mister, much as we're in a memory of the past, impulse buying is still an undesirable behavior. You're quite the high roll. May I take a look at that weapon, mister?
I've seen enough. Let's go, mister. Leaving already? Well then, come back anytime. If you make it through. Those weapons reek of blood. He made an effort to conceal it, but traces of death aren't something you can easily erase. He didn't lie about the weapon being one of Cartonis's handiwork, though. Thanks to its inscription, I now have a fairly good guess of the time period we're in. Let's run through everything we know so far, mister. Lord Mighty has gone to seek refuge in Akama with some of his people. Old King Euripon still reigns, though Nikador has fallen into a slumber. It seems that we've traveled back to the last years of the Chrysos War, a time when Castrum Krymnos grappled with both internal strife. The safest bet is to play by the rules. They happen to be hosting a festival in the city. Let's make our way into the city first. We can then wait for the right opportunity to strike. That should be the place to sign up. Oh, such a pity. Those 3 warriors were so close to completing the trial, to emerging as... and yet, they collapsed at the final hurdle. The fury-eyed Praetor swiftly hacked them down. Next! Do we have any more warriors ready for the challenge? King Euripon awaits, longing for the first brave soul to survive and stand before him. This was a time when life was valued far less than bread. People hardly bat their eyelids at the savagery and death that had become. Oh, does no one have the courage to take up the challenge? Are you not prepared to wager your glory and set your lives ablaze? Let me through. Why, it's you again, inarticulate fool. Unarmed, and yet you dare to think you can join the Kremnos festival? I've told you before, this is a trial for 3. This is a trial that requires 3 people. If you can't even gather enough comrades to stand by you in life and death, it's time you went home and took up herding. Let me... So you're not just inarticulate, but also hard of hearing. Keep up this act of... Teams of 3. Mister, this might be our chance. Huh? Who... You... I see. As you wish. Good for you. You now have allies to court death with. The adrenaline-pumping scenes are becoming a bit tiresome, so adding a wildly mismatched interlude would make for a refreshing change. Let the trial begin, then. Your only goal is to survive. As long as you still hold the breath of life, you'll either triumph over every trial and claim worldly glory, or leave your soul in Kremnos to become fuel for strife. Have faith, mister. Lord Finon and Lord Mighty are still fighting. Can we enter now? Eager to meet your demise? Very well. Give me your names, warrior. Castorus. Nice. Galactic baseballer, Castorus, and Nias. It is an honor to see your true faces revealed by the radiant glow in the name of the 5 virtues of Nikador: courage, honor, reason, tenacity, and sacrifice. Stride through the holy city's gate and embrace your fate. May your courageous souls satisfy Nikador and fuel the conquests of Kremnos. คือทุกคนใช่ไหมว่าผมอะสุ่มไอ้นี่ใช่ไหมกะว่าจะสุ่มทิปบี้แบบให้ถึง40ถ้ามันไม่ออกผมก็จะแบบว่ารอแล้ว40นัดไปเอาข้าวแต่กลายเป็นว่าสุ่มปั๊บแม่งออกเฉยตอนนี้ก็เลยแบบละกูไม่มีการันตีไปให้ข้าวแล้ว
ทำไงดีทีนี้ เพราะว่าตอนแรกทีมแรกผมจะใช้ไปนี่ไงไอ้นี่ปาร์เคิลแต่พอมันมีตัวนี้เข้ามาแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วกูก็เลยแบบเปลี่ยนแล้วกันไปดูที่หน้าแล้ว Lord Nias, may I ask what is it you are fighting for? Fighting needs no reason. I seek only to crush foolishness. They have fewer guards than I expected. I thought we'd be greeted with something more intense. Meaningless. Why stall those charging for death's door? Death is not part of our plan, Lord Nias. We should work on solving. Look, there are 2 braziers on that wall, and those mechanisms protruding from the ground. A prophecy tablet. Let's make use of the tools here to solve the puzzle.เฮียอะไรวะเนี่ยอันเนี้ยต้องทำยังไงให้เป็น3 เดือนอันนี้วะไม่ได้นี่ไงได้ละLook, we lit the brazier. You seem quite familiar with these devices. ไม่กูขี้เกียจสู้กับพวกมึงนี่ Huh? They're all over Amphorius. ว่าแต่นี่คืออะไรคืออะไรไม่ได้เวลามันนี่เกินไปทางนี้ก่อนก็ได้นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวทางนี้ออกก็ได้นี่ไงโอ้โหกูก็ยังเจอมันนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะมีอันนี้เหรอเฮ้ยก็สวยดีแล้วก็กูรำคาญตรงนี้แหละกูจะได้เป็นอิสระเสรี Type 4. Activate. There's more to life. Eternal. Joining the battlefield. Detonate. Until everything burns to ashes! Fight to live! Set the seas ablaze! I will claim victory for Let the show myself. begin. Fight to live! Some value. Take your position. The Titan's creation. Every victory is When did they become so weak? นั่นแปลว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นไอ้นี่สินะแต่กูหาไม่เจอโอ้โหไม่ได้อีกโอ้ยกูขี้เกียจสู้กับมึงนี้
อยู่ตรงนี้ Onyx. What's ตอนนั้นอะไร There's more to life. Existence is unity. Attack! Until everything burns to ashes! Sets the seas ablaze! Fight to live! Stay in step. Let's improvise. The mood is set. Let the show begin! Sets the seas ablaze! Rest in peace. Reach the end of the story. A dreamless sleep is nothing but deathly silence. เอ้ากูเจอนี้เฉยแต่กูไม่ได้ต้องการเจอนี้โอ้โหนานเกินอ๋อถ้าเกิดนี่ปลามันก็จะแบบโดนวิธีอื่นแทนวิ่ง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 ดีวิ่งวิ่งวิ่ง Ta! Ha! There's more to life. Eternal. ว่าเดี๋ยวกูเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยน Every เป็น petal all will be เล่น swept ตัว away นั้น by ดี the กว่า wind. น่าจะแบบทำอะไรนี่เยอะครับ Detonate! Until everything burns to ashes! This is more than a battle. Fight to live! Sets the seas ablaze! Did the rhythm get messed up? Let's improvise. Nice, like my friends. ไม่เสียเวลา Indulge yourselves! Enjoying yourself? เอ้ากดผิดอันกระโดดแค่ไปไหนๆก็ไหนๆละ Reach ขอ the อนุ end ญา of ต the เปลี่ยน story in your own way. เปลี่ยนนี่หน่อยดีกว่า นี่เอาเป็นสายนี้แล้วกันนะ ตอนแรกจะเอาเป็นโฟยเซียนะแต่ว่าเอาเป็นทีมนี้ดีกว่า นี่เหตุผลง่ายๆครับ เพราะว่าจะไม่เอาดีกว่าเอาแค่นี้ก่อน Ta! แต่ตอนเนี้ยกูต้องไปที่นู่นยังไงวะกูก็ต้องไปอีกที่นึงต้องไปอีกที่นึงกูจะไปตรงนี้ยัง Is ไง this the exit? Oh, let's focus on igniting the braziers first. เนี่ยมันคือตรงนี้เว้ยที่จะไปต่อแต่ว่ามันยังไม่มีเลย
ไม่แล้วประเด็นคือกูจะทำให้ไฟตรงนี้สว่างได้ยังไงในเมื่ออีกที่เนี่ยมันอยู่ตรงนู้นน่ะนี่คืออะไรขาด The mood is set. Let the show begin. Some about existence is unity. Attack! Did the rhythm get messed up? Dreams do come true. That's all you got? Like until everything burns to ashes! รู้ว่าผักลูกแก้วจะหาทางอยู่ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่หรอกหลงทางมากกว่า ไม่ใช่ฮะหลงทางอย่างเดียว Set the seas นี่คือพยายามหาทาง There's more to life. ไม่คือผมปรับเป็นภาพสูงไงไม่ผมแค่แบบไม่ได้นี่ด้วยแหละก็เลยแบบไปขึ้นทางนี้มัวจะไปขึ้นทางอื่นอยู่ไปดูดิอ้าวเจอที่พอดีด้วยโถกล่องเล็ก Is that all? วันนี้ไหนก็ไหนละเจอนี่อย่างนั้น Nice, like my friends. เกียรติพอดียังไงก็ต้อง Indulge yourselves! Every petal, all will be swept away by the wind. ใช่ผมมองเป็นอย่างนั้นแหละนี่คือไม่ได้เล่นเลยนะนี่คือมาเล่นเพราะว่ายังไม่ตามไปทันuntil everything แพท burns to 3.2 กำลังจะ ashes! มา 3.1 ยังไม่ทันได้เล่นนะ 3.0 ยังเล่นไม่จบด้วยซ้ำใช่มันคิวได้แต่ว่าเสียเวลาเลยแบบ Set the seas ablaze! เสียเวลาตรงที่ต้องมานั่งไล่ล่าให้มันแบบอยู่ตรงใกล้ๆอีกก็เลยแบบไม่เอา A true marvel. มานี่แล้วไงต่อวะเพราะต่อให้ตีไปเหมือนเดิมแม่งก็เหมือนเดิมอยู่ดีอันเนี้ยเพราะยังไงมันก็ไม่ผลักลงไปอยู่ดีเก็บแป๊บเก็บแป๊บแล้วไงต่อวะอ๋อมันหมุนแท่นได้รู้ว่าอยู่รู้ว่าอยู่นั่นเรียกว่าครึ่งหนึ่งนะกูก็ไอ้นี่ไปเถอะเอาไอ้เหี้ยเอาโอ้แค่นี้มันก็ขาดกูได้เนาะแป๊บหนึ่งขอทำความสะอาดแป๊บโอเคมันหมุนได้กูก็นี่ไปเถอะโอเคนี่เรียบร้อย The gate has opened, as expected. คือเชื่อไหมว่า challenge to erode the patience of warriors. แบบหนึ่งนะคือเชื่อไหมว่าผมอ่ะจะสุ่มกะว่าจะเก็บดองไว้แบบให้กับตัวค่าเว้ยมา 3.2 กูสุ่มทิปปี้แบบว่าให้กะว่าถึง40เมื่อไหร่กูค่อยเปลี่ยนไม่เอาสุดท้ายไม่คือดรอปออกกลายเป็นว่ากูก็ต้องไปนั่งปั้นน้องตัวนี้อีกเพราะว่าเดี๋ยวสปาร์คขึ้นจะหมดจะไม่ใช้กับทีมอเวนจูรีแล้วเอาไว้ใช้กับทีมจะใช้เป็นตัวทิปปี้แทนก็คือตอนนี้จะใช้ตัวทิปปี้แทนสปาร์คเกิลแล้วออกมาแบบงงๆ40 โลคือกูกด40 โลเพราะว่าเอาไว้แบบว่าโอกาสที่จะได้แบบข้าวมาแบบให้มันสูงๆไงตอนแบบนี้ปั๊บจะได้ไม่ต้องนี่สุดท้ายแม่คือดันออกคือแบบโอ้ชิบหายแล้วว่าข้าวว่าไม่น่าได้แล้วอย่างน้อยไม่เป็นตัวดุเลตเห็นบอกว่าแพท 3.2 เป็นตัวดุเลตเราสามารถเลือกตัวละครอะไรก็ได้นะไมดี้ผมกะไม่เอานะไมดี้เพราะไมดี้ไม่ใช่ตัวละครที่ผมอยากได้เลยสักนิดเพราะถ้าทำลายล้างของไอ้นี่มันดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ Barricades. We must find a way to remove them. Could it be a challenge that requires us to use the hand of Zagreus?
ไม่ที่เป็นสายทำลายล้างที่แบบว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมมีไฟล์แบบ E2 ไงก็เลยบอกว่าไม่เอาดีกว่าการทำลายล้างก็เลยแบบเฉยๆอันนี้กูจำได้นี่ว่ากูสามารถมาทะลวงอย่างนี้แบบนี้นะกดเอาเหรียญก่อนขอลงล่างหน่อยสิกูอยากรู้ว่ามันจะมีของอะไรให้นี่ไหมนี่ไงดีแล้วด้วยเข้าได้ไหมเข้าไม่ได้เดี๋ยวว่าจะชกได้ทุกขอหาเหรียญเงินเหรียญส่วนมากไม่ชอบอยู่ไอ้ที่แบบที่แบบเดาทางยากไม่มีเลยฮะDarius, the embodiment of all things despicable, crumble to dust. เบดผมไม่มีไงเพราะงั้นเลยแบบเบดมันเป็นสายลมแต่ก็อยากได้นะเพราะว่าไม่มีตัวลมท่าทำลายล้างแต่ผมมองว่าไอตัวท่าทำลายล้างที่เป็นสายกายภาพผมอยากได้เป็นบุญฮิวมากกว่าบุญฮิวมันยังแบบต่อให้เป็นดาเมจเดียวแต่ก็ Lord Nias, before we move on, there's something we must explain to you. You're not here for this foolish competition. How did you... You've been fighting to suppress your true thoughts within you all this while. You cannot deceive me. I know you have no care for that fatuous king's contrived glory. You can keep your motive to yourselves, so long. I've said it before. To obliterate the deeply entrenched roots of foolishness within Castrum Kremnos. Now the true challenge begins. This is where it gets Meaningless forestalling. They are meant to taste defeat on the battlefield. เอ๊ะเดี๋ยวนะใช้ได้ปะวะพุ่งโอ้ไม่ได้อะไรวะนึกว่าจะได้แบบพุ่งขนาดนี้ใช่ไหมแล้วก็กด R แล้วก็แบบพุ่งไม่ได้ด้วยก็เสร็จโจดีอย่างงี้กูให้เกยรติสู้กับมึงอย่าเลยGoons are much tougher than they seem. It's my lucky day. Weapon. It's a real beauty. ชกต่อNo one will guess it secondhand. รวดสุดแล้วจะไปวางไหนอะวางบนเนี้ยแล้วก็กดลง F เชื่อมสะพานอาเชลอนผมไม่มีอาเชลอนเพราะว่าตอนแรกมันมีอะไรนะอาเวจูรีกับอาเคลอนผมไม่อยากได้2ตัวเลยแต่ผมมองว่าที่อาเวนดีกว่ามันทำอะไรได้มีประโยชน์หลายอย่างมากกว่าก็เลยเอาอาเวจูรีแทน This might be of some use. ตอนนี้ก็เลยแบบว่าได้พี่อาเวนมาแล้วแล้วก็กะว่าจะเก็บเอาไว้แบบหาตัวละครดีๆนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือตอนนี้ได้อย่างน้อยก็ได้สายไฟที่สายไฟฟ้าที่มาแบบแรงๆอย่างอากรีอาร์เงี้ยแต่ถามว่าทำไมผมยังใช้ไอ้นี่อยู่พูดง่ายๆครับสายเบรกไม่งั้นสายเบรกผมมีปัญหาแน่ใช่มันคงมี2ตัวไงแต่อย่างที่บอกครับว่าผมไม่มีตังขนาดนั้นเพราะผมเอาไปทำสเกม RV มากกว่าเพราะห้องผมเน้น RV เป็นหลักนะไม่ได้ Wait. Hush. Listen. Looks like I've hit the jackpot this time. I hear it now. That's... Pretend you did not hear anything. Active will find a way to make him come out of hiding. Sound green. Please stay tuned.
นี่คือทำอะไรวะเนี่ยไอ้ชี้ส่วนผมไม่ได้เน้นเปิดผู้ชายหรือเปิดผู้หญิงผมเน้นตัวเก่งนะเก่งสำหรับผมนะ Stop at the next turn. If there's an assassin, we'll take care of him right there. Keep quiet. They sure are quick on their feet. One bag won't be enough to hold everything. After this haul, I shouldn't have to scrounge for leftovers for the next few days. If only this festival could go on longer. Now. Oh. That's why all of your weapons reek of blood. Well, Looting the arena like a despicable lowlife. no! Stop! Don't do it, Lord Nias. This isn't right. Please. Turn around, girl. Look at the corpses of those we crushed. You can cut down warriors without a second thought, yet you show compassion to this scum. Give me a reason. Show me you're not as dumb as... Because he still knows how to fear death. Despicable or scum he may be, but he doesn't deserve to die here, nor become a sacrifice to the hand. It is the darkest force in this world, and if left unchecked, all light will be consumed. To answer your question, it is never the desire to kill that drives me to wield a sword, but rather the fear of death. Get lost, scum. Consider yourself lucky today. Thank you! You won't see me around this city again! I promise! Your mercy is appreciated, Lord Nias. Make no mistake. This is simply a commendation for your courage. If I understand you correctly, you must have overcome tremendous fear to dare to stand in the way of my soul. This trial isn't over. We should... It's the same mechanism. We need to ignite the two braziers to unlock the way forward. Let's clear this trial together, mister. เอาอีกแล้ว Ha! ดูดิตอนนี้ยังมองไม่ออกเพราะงั้นก็ขอปิดก่อนวันนี้ขอดูหน่อยซิว่ามีอะไรที่ให้นี่ได้บ้างอันแรก ขอสักหน่อยแล้วกันตู้ผู้ชายนี่คือแบบผมไม่ได้สนใจนะว่าจะเป็นยาตาอะไรดียังไงขอแค่แบบมันเก่งก็พอแล้ว The mood is set just for... Let the show begin! จะเอาเวจูรีเนี่ยตัวเก่งก็เลยแบบเอาหน่อย Sam in position. Detonate! Until everything burns to ถ้าตัวไม่ ashes! เก่งก็ผมก็จะปล่อยผ่าน Fight to live! Set the seas ablaze! Let's improvise. Reach the end of the story in your own way. โอ้โหยากอีกแล้วครับนายท่านแม่งมาอีกแล้วแบบนี้ขอออกก่อนมันคือแบบนี้อันเนี้ยไม่ได้แปลว่าต้องมีอะไรมาซ้อนแม่งติดซ้อนอีก
เอาเฮ้ยเราใช้คำใบ้อันเนี้ยถูกแล้วที่กูทำมาถูกแล้วอันเนี้ยแต่ปัญหาคือชึบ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 ก็ไม่ได้แป๊บหนึ่งนะก็ไม่ได้ขอลองใช้ไอ้นี่ดิเนี่ยมันก็คือมุมเดียวที่กูใช้อะแหละแต่ประเด็นคือกูจะหามุมไอ้นี่ยังไงไม่งั้นก็คือมุมนี้กับมุมนี้ก็ไม่ใช่มุมนี้กับมุมนี้มันก็ไม่ได้มันคือ2มุมเนี้ยละได้ครับพี่One more to go. เพราะตอนแรกทำถูกแล้วแต่แค่งงอันที่3ว่าต้องไปทางไหนพอรู้อันที่2ว่าอันที่3ก็ง่ายเลยทีนี้อะไรเนี่ยที่ชุด The platform on the right is missing an iron ball. Do we have to summon a miracle for it to appear? ไม่หมุนด้วยแปลว่าต้องมีอะไรแน่เลย There's more to life. Existence is unity. Every petal, all will be swept away by the wind. Detonate! Stay in. Let's improvise. Like until everything burns to ashes! Fight to live! Set the seas ablaze! ได้นี่พัซเซิลหายแสจะขอดูก่อนว่าจะหานี่ยังไงวับเฮ้ยเดี๋ยวในเมื่อมันมี2คนแบบนี้ก็ Firefly Type 4. อันนี้เลยดีกว่า Activate! The mood is set. Let the show begin. ใช่แล้วก็ใช้1ไปเลยเร็วดี Nice, my friends. Indulge yourselves! ไม่ตายด้วยกันตัวถึกแล้วเกินแบบนี้ Joining the back. Attack! Like until everything burns to ผมมัน ashes! E2 ไงก็เลยแบบว่า To โ live! กงเลย I will set the seas ablaze! Hit to เอา death! ยังได้อยู่ Every ตอนนี้ไม่ได้ victory สับ is เซอร์ hard ผล won. กล่องท่านเฮอร์ต้าก็ไม่ได้ No สูงด้วย danger detected, เพราะกูไม่ชอบ but never let your guard down. อ๋อเดี๋ยวนะกลางคืนเหรอถ้ากูปะไอ้นี่ไปกลางคืนThe platform on the right is missing an iron ball. Do we have to summon a miracle for it to appear? ไปเลยแต่อันเนี้ยที่กูงงคืออันเนี้ยจะเปิดทำไมอันเนี้ยเพราะถ้าอันนี้เนี่ยไปทางนี้ซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าไปทำไมขอลองดูดิถ้าปรับเป็นกลางคืนแล้วจะเป็นยังไงอ๋ออย่างนี้นี่เองกูถึงว่าดิเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ Firefly Type Type 4. Activate!
Some value, I suppose. Existence is unity. Stand in position. Detonate. Until everything burns to ashes! The mood is set. Let the show begin. แดนนี้มันต้องดูไอซีไว้นี่ I will claim set the seas of flame! พอมาเห็นดาเมจเยอะมันก็รู้สึกว่าไอ้นี่แหละไม่ตอนแรกก็ไอ้นี่ก็ไม่นี่หรอกจนกระทั่งมาเห็นกลางคืนนั่นแหละอ๋อโอเครู้เรื่องรู้ว่าอยู่ว่าทำไมมันถึงต้องบังคับให้นี่กันเยอะเหลือเกินอ๋อเพราะตอนกลางคืนก็ต้องมาใช้นี่เยอะพอสมควรไม่รู้ครับกูไม่สนมึงครับกูสนแค่กล่องเอ้ยเจอนี่ด้วยโอ้โหแม่งเจอศัตรูไอ้เหี้ยแม่งก็เลยโดนบังคับไอ้นี่ Indulge yourselves! There's more to life. Every petal, all will be swept away by the wind. สาจะแบบไม่ได้ละนะโอ้โหเสียเวลาเลยที Enjoying yourself? เฮ้ยเรียบร้อยล้มเลยทีนี้ Joining the battle. Attack! Until everything burns to ashes! Set the seas of flame! Hit to death! เอ้ากด The ผิ mood ด is อีก set. Let the show begin. Did the rhythm get messed up? Let's improvise. That's all you got? Fight to live! Attack detected! It's like my friends? Indulge yourselves! Set the seas of flame! Fight to live! Reach the end of the story in your own way. กูต้องมาเสียเพราะมึงนี่ขี้กูจะบอกกูขออนุญาตกลับไปก่อนได้ไหมไอ้ชี้กูอยู่ไหนเนี่ยในแมปแม่งไม่โผล่ด้วยขอกลับไปก่อนได้ไหมรูนเหมยกูตายเฮียขออนุญาตกลับแป๊บแม่งเอ้ยรูนเหมยเสือกตายอีกเวรกรรมกูวิ่งยาวเลยทีนี้เร็วคือถ้าไม่ใช่เพราะรูนเหมยตายนี่คือผมจะไม่มากลับมาตรงนี้อีกรอบนะโอ้ปวดใจเลยกูว้าตรงนี้ดีง่ายดีกูก็ว้าตรงนี้สิง่ายดีกูก็ไปนั่งโง่อยู่ตรงนั้นตั้งนานเฮ้ยข้างล่างนี้เอาโอ้โหเย็ดแม่แล้วก็วิ่งต่อแหวนวิ่งต่อเอาทางนี้เสือกขาดอีก
โอ้อะไรวะเนี่ยนี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวอ๋อมันใช้ได้2 อันก็ว่าอีกว่าทำไมมันถึงได้แค่อันเดียวอ๋อ2 อันกูวิ่งดีรออะไรอะจังหวะนี้ไปดีรีบเลยกูรีบเลยกูรีบเลยThat should have done it, right? Let's recover the miracle from the tome, mister. และทีนี้ก็ปรับอันนี้ทางด้านซ้ายแล้วก็ปรับเป็นชมพูไปเลยจึ๊บจึ๊บพัซเซิลเยอะเกินอยากสู้นะแต่ฉันไม่ Are มีเว there ลา others who made it this far? Never underestimate those who step into this arena. They are skilled and courageous beyond measure. อุ้ย Brave one, step forth. Please stay. You could well be Castrum Kremnos' salvation. ออร่าจะสีทองอีกแล้วเหรอ Brave one. Oh, brave one. Come closer. Are you calling out to me, Lion? That's right. I am. You have an unusual aura about the blazing star of Castrum Kremnos has drifted far from us. All that remains is a dim candle. I think. The aging and feeble king is plotting something unspeakable. One that seeks to defile Nikador's divinity. We need salvation. We need... I did not come to save anybody, Old Lion. I'm here to answer a call. To crush... Perhaps that's what we desperately... Forge on then, warrior. Heed the call. I am elderly. แต่ก่อนจะเอานั้นเอาแบบ Lord Nias, the calling you're heeding. Comes from the depths of this city. We're close. So close, in fact, that I can hear the whispers. เชี่ยอะไรเนี่ย Such carnage. Whose desires does this festival truly serve? A beast that has lost sight of its target. And Lord Nias, now that we're at the very heart of Castrum Kremnos, it's time to let you in on our goal here. While we do not expect you to work with us, we do not wish... Speak. We came here to find a way to destroy Nikador. We received... intel that the Titan of Strife had lost their reason, and if we do not stop them now, they will pose a grave danger to the future generations of Amphorius. Grave danger. Our goals are not in conflict, girl. Find the Titan, and we can both get what we came for. I smell fear. The souls of the sacrificed are still wandering this hall. I hear their endless bemoaning,
their senseless deaths have left. Perhaps I can learn something from their crime. เดี๋ยวนะ Reveal yourself, a warrior spirit. I ask for you to guide us. Let us see what you once gazed upon. You can rouse the dead? No. I can only summon souls that haven't fully passed on.อยากรู้ว่าตรงนี้คืออะไรดีครับผมสวัสดีครับแต่เขาเลยตรงนี้คืออะไรเนี่ยฮะไงถึงออกมาเป็นตรงนี้ได้ล่ะเฮ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับไหนดูหน่อยสิคืออะไรเนี่ยสวัสดีอ่ะโอ้โหไปเขาวางเลยนี่ว่าอันนี้เดี๋ยวรีเซตเตอร์แป๊บนึงไอ้แบบนี้แหละแต่ประเด็นคือกูจะหายังไงต่อทีเนี้ยอ้าวกลายเป็นอันเดียวกันซะงั้นอะไรวะเนี่ยคือตะแกะขึ้นลงซ้ายขวาชึบมันจะเป็นแบบนี้ตอนแรกอะที่กูคิดจะเป็นแบบนี้ไม่ได้อีกอะแต่รู้ว่ามันต้องเป็นแบบเนี้ยไม่ได้ไม่งั้นมันจะนี่เหมือนเดิมโอ้ยยากชิบหายมึงคิดถูกแล้วที่มึงเอาพัซเซิลน้อยลงไง แป๊บนึงนะใช่คือที่กูคิดอย่างเงี้ยถูกแล้วแต่กูลืมไปว่าอีกอันหนึ่งที่กูจะทำคืออันไหนวะนี่ไงได้ละเว้ยได้แบบงงๆเลยกูทีนี้เอาไปแล้วเมื่อกี้เอาไปแล้วแค่อยากลองดูว่าแบบลองใช้หัวตัวเองโดยที่ไม่ต้องใช้ใบดูตอนแรกไม่ได้อยากจะชิปบี้นะแต่แบบโผล่มาก็เลยแบบจำใจก็ต้องทำอยู่ดีเพราะยังไงทีมกูมันก็ไม่มีตัวซัพพอร์ตดีๆพวกแบบโรบินหรือแบบตันเดย์กูก็ไม่มีในเมื่อกูไม่มีอะไรแล้วขอนี่กันแล้วกันแต่อาวีโปรโตโรปรับใหม่ดีขึ้นนะแต่ดีในทางที่ไม่ค่อยอยากจะให้นี่เท่าไหร่สู้นะจะเอาไว้ทีหลังอยากสู้กับพวกเองนะแต่ขอเอาไว้ทีหลังก่อน O ye who cannot rest in peace, tell us, what have you heard?
Do we really just leave them like that? The putrid stench of decay here is almost too much to bear. Yes. Didn't you hear? This is part of the ritual. We need... Keep the challengers coming and have them fight till the end. Only by letting Nikador revel in the chaos of war can we control their descent into madness. นี่ยังจะเรียกว่าระงับได้อีกแล้วเนี่ยสภาพ Fabricating a spurious war in an attempt to calm the Titan. This barbaric method of theirs, clearly proved to be the soul, can reveal even more to us. What's wrong, girl? Fighting souls takes a lot of energy. But I'm fine, Lord Nias. เอ้ยอ้าวเอ้ยไม่มีทางไปต่อไปไงอ่ะอ๋อต้องให้แล้วก็ใช้วิธี Is that all? อ๋อมันใช้ตอนเราอยู่ด้วยไม่ได้ Oh, restless soul. Tell us, what have you heard? How much longer is this festival going to last? What is King Euripon waiting for? Be patient, for our plan is still underway. Sealing a Titan's soul is no easy endeavor. The priests are already working as fast as they can. ตอนนี้ผมก็เพิ่งทำคลิปโตโร่นะก็สามารถไปดูกันได้เจ้า Priests captured from other city-states. Who can guarantee their loyalty? I say we punish one of them so they know to behave. Sealing a Titan's soul. Could it be the sword vessel in Lepos' ballad? The one that Cartonus crafted himself? Foolishness. Perhaps now you begin to understand the weight of them. Out of cowardice, they are afraid of losing their faith and guidance. Nikador fights against the unseen. They have no time for the folly of mortals. Lord Nias, you seem to know a lot about that Titan. The whispers I'm hearing may very well be from Nikador themselves. They're beckoning to us from the other side. Continue to guide us through, O wandering soul. วิญญาณที่ดับสูญมักมาพร้อมกับความอันตรายภัย The next one. I need to last till the next one. ไม่รู้ครับเอาไปหิน Looks ใหม่ good. เอาไปหินด้วยครับกูวิ่งแล้วนะ Gorgeous. Ta! Ha! Ta! ไม่รู้ครับก่อนหน้านั้นขออนุญาตนี่แป๊บนี่ไงว่าแล้วเชียวมันต้องมีของเอาของก่อนค่อยไปนี่มาไปดูหน่อยสิ ข้างบนนี้มันมีอะไรแน่เลยใช่จริงนะมีอะไรแน่ๆเอ้ยแต่ฉันเห็นด้วงเฮอร์คิวลิสฉันเห็นด้วงเฮอร์คิวลิส Lost souls. Tell us.
I'm fine, Mr. Lost Souls. Tell us. Have you heard? King Eurypon's advisors are coming up with a plan to launch an all-out attack on Akama. With just a handful of soldiers we have, they're absolutely out of their minds. That's the long-term plan. Our priority for now is still to... So their plan to attack Akama was conceived that long ago? I knew it. Lord Anais? I've long suspected that you two are not from here. No, not just that. You're not from this era. Is it Oryx? No. They would not be capable of such power. Calm yourself, mister. I believe he has no ill intent toward us. Your guess is correct, Lord Nias. We are not from this era. Someday in the distant future, a mad Nikador will drive our companions and our homeland to the brink of destruction. The reason we came back here... Their madness will last for thousands of years. The destruction created by human folly is more... The souls are still lingering here. Don't push yourself. We're almost at the end. I can sense it. Oh. ขอเช็คก่อนโอเคอยากสู้อ่ะ Firefly Type 4 Activate Existence is unity. The mood is set. Let the show begin. มันมีอยู่ที่3ตัวก็จัดให้เลย3ตัวไป Some value, I suppose. Initiate Detonate Like until everything burns to ashes! Fight to live! I'll set the seas ablaze! I will claim victory! Fight to live! Set the seas ablaze! Every victory is hard won. จะจำได้ว่าตอนแรกมันยังมีไอ้นี่อยู่เลยมึงอีกแล้วโว้อ้าวอยากสู้ก็ไม่บอก The mood is set. Just let the show begin. โจมตีด้วย There's more to ได้ life. รอแป๊บ Eternal. สกิลโจมตีใช่ไหมงั้นก็เอาหน้าตีไปที Like until everything burns to ashes! Fight เอา to แปะฆ่าแล้วตรงนี้ Stay in step. โจมตีปกติใช่ไหมงั้นก็ปิ้ง In the mood for another beating? แต่ทำให้ตายเลยครับ Rise like it, my friends. Indulge yourselves! Nice work! Every petal, all will be swept away by the wind. Set the seas ablaze! Fight to live! ปั๊ม Every victory is เอากองมาด้วยแล้วก็
ไป No danger detected. But never let your guard down. Please stay tuned. เอาสะอาดสักหน่อย Ha! แข็งแกร่งขึ้นอีกต้องเร็วกว่านี้ต้องแข็งแกร่งกว่านี้ Oh, restless soul. I'm fine, Mr. Lost Souls. Tell us, what have you heard? Courage, honor, tenacity, and sacrifice. Their divinity was split into 5 parts. But, oh God, Kate, where did you lose your reason? We will keep searching for it. We must... I never knew ferrying souls stuck in limbo could bring this much pain. If only death didn't exist in this world. That way, they wouldn't have to linger here. And I wouldn't have to suffer. You don't have to listen to these spirits any longer. We've learned enough from them now. The people of Kremnos have to stay strong. We have not reached the end. I'll be fine. Just give me a few moments. The other side is beckoning to you. That will do. I am sorry that you had to witness my earlier outburst. I understand your pain, child. But you need to set it aside for now. We are nearing the place where they cast and cut. มึงก็ยังจะมาเข่งคกขึ้นภูเขาอีกน้องมึงเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว Sound lingers. The Titan's kin. Warrior entry forbidden. Has it lost its sanity? What? Split. Indestructible. Eternal. Oh? Calibrating. Joining the battle. Attack! Until everything burns to ashes! Set the seas ablaze! Fight to live! Nice, like my friends. Indulge yourselves! The mood is set. Let the show begin! Let's improvise. Attack detected! Set the seas ablaze! Some value. Firefight to live! เอ้ยตายแบบสบายใจแล้วเอา Set the seas ablaze! Is it dealt with? Split. An experiment. King Euripon wanted to strip Nikodor of their divinity and seal it within an intricate vessel for all eternity. That's how he would immortalize Nikodor's divine body. Of course, the answer is very simple. Because the fragments of Nikodor's soul are sealed in these statues. The calls that I've been hearing. As long as we reassemble their soul and unite their divine core, they will recover their dignity as a Titan. Indestructible. We finally found the root of everything. I'll find a way to stall it. To Titankin that have lost all reason, death is as intoxicating as nectar is to bees. Please, you must find a way to make Nikodor's soul whole again. It is only by fixing this point in history that we... Let's see what you can do. โอ้โหแล้วมันมืดมัวไง Unbelievable. This dark and derelict place. Is this
History has taken a wrong turn. Much time has passed, yet the Titan's soul remains fresh. You and I are both here to bring an end to this absurdity. Sound lingers. Please stay tuned. The sounds of battle. So, there are mortals who fight against fate. Even but strength alone will not help them destroy an immortal body. That's why you and that girl went back in courage, honor, tenacity, sacrifice, reason. There are only 4 soul-forged statues here. If they did split Nikador's divinity into 5 parts, there is still... Agreed. Come, help me piece together strifes.เพราะงั้นก็กูก็ต้องใช้หมัดสินะ แต่ประเด็นคือไอ้หมัดแต่อยู่ไหนเพราะกูหาไม่เจอเพราะถ้าเจอกูจะเอามา Looks good. นี่ไงกูเจอเลยหมัดหมีหมัดหมีอันนี้I can hear. I hear it. A part of Nikador's divinity is sealed within. แล้วกูจะหยิบยังไงในเมื่อกูไม่สามารถหานี่มาได้เอ้ยฉันเจอเหรียญอันสุดท้ายแล้วแต่ก่อนนั้นนะขออนุญาตหมัดหมีสักตัวหนึ่งก่อนก็ไปดูไอ้ตรงเมื่อกี้ใหม่ We shall hereby seal the God King's courage within this sword vessel, a testament that they have never once retreated from a battle. Even against the formless black tide from beyond the dense fog, they alone have raised their sword and faced the enemy head-on. Nikador's courage, break free from your shackles and return to your divine body. โอเคแต่ก่อนนั้นนะขออนุญาตชิปรู้ว่าน้องข้ากำลังสู้อยู่ The voices are starting to pour in. Realize another fragment of... We shall hereby seal the God King's honor within this sword vessel, a testament that they have never plunged their divine lance into an enemy's back. Even when enemies close in from all sides, they have never conceded to evil schemes, fiercely guarding the warrior's dignity. Nikador's honor, break free from your shackles and return to your divine body.
เดี๋ยวนะขอมึงสูงขนาดนี้มึงยังหาเหรียญไม่เจออีกเหรอเฮ้ยฉันต้องหาอีก1 เหรียญให้เจอว่าเจอแล้วดูสูงเกินพี่ Is that all? Great. The more the better. I am listening. Go on. Tell me your tale. We shall hereby seal the God King's tenacity within his sword vessel, a testament that their will is unyielding in the fight against the calamity of unknown origin, no matter how powerful the Black Tide may be, enough to corrupt the wills of other gods. They stand tall and upright in defiance of the turbulent fog, even till today. Nikador's tenacity! Break free from your shackles and return to your divine body! Divinity exists within this statue. Tell me everything that happened here. Wait. เดี๋ยวนะฉันมาช่วยแล้วได้บอกว่าเนี่ยไม่ได้เหรอ
บอกเลยว่าพุ่งชกยาวๆเมื่อมีโอกาสก็ต้องชกให้มันแรงๆอย่างนี้วิจารณ์ตัวเองเพื่อพูดคำเดียวนะเพื่อWe shall hereby seal the God King's sacrifice within this sword temple, a testament that their final words before sinking into dormancy were a vow to defend the world against the black tide. They used their own body as our city walls, keeping out and protecting us from the pervasive spread of madness. They are acutely aware that if the end times were to arrive, Nikador's sacrifice! Break free from your shackles and return to your divine body! I was wrong all this while. I believe I know where it is. Lord Nias, are we almost there? Yes. There is just one last thing to do. No one knows when the black tide first appeared beyond the distant horizon. But when it slowly encroached upon Amphorius's borders, during the battle against the black tide, their sanity began to slip away. In their prime, the Titan could obliterate an entire archipelago with a single slash. They battled the black tide by sheer will alone, but ultimately succumbed to it. Before their divinity could be completely corrupted, they removed a part of it. Could it be? The fragment of divinity that they stripped away. The fragment they wanted to preserve the most was reason. The Titan believed that their reason would someday respond to their calling, to return to their body. All of these, they're...
They represent countless failed endeavors. With your help, I can finally put an end to everything. Lord Nias, what do you intend to do? Courage, honor, tenacity, and sacrifice. They are all versions of me. Hearing the murmurs of these soul fragments has led Nikador's soul is corrupted beyond the point of salvation. There is only one way to do so. The seal that binds their divinity is already broken. As long as we complete the soul forging here, Nikador will be whole once more. You will go into battle with a titan nearly at the zenith of their powers. And when that happens, the glory of slaying a god will also... What about you, Lord Nias? I will return to where I came from and become a part of Nikador's divinity once more. In all likelihood, I will also be consumed by corruption. An inevitable course of action if we hope to end this mess. You are willing to sacrifice yourself for a future you... This is my purpose. My origin. I am no mortal, and I do not fear death. Even so. All farewells in this world are sorrowful, Lord Nias. While we haven't known each other for long, I have learned much from you. In return, I'll teach you a lesson of mine before I go. Do not detest your talent, and do not abhor death. Journeys and epics are only glorious and magnificent because all things eventually fade to dust. The embodiment of strife telling me about the majesty of the world. What an irony. Civilizations only grow under strife. Humans instinctively loathe suffering, yet suffering is the only thing that teaches them to stand unyielding and tall. He knows what it truly means to go to battle. Perhaps he can be your inspiration. If you die by my lance, then there's no need to reflect on what I said. But if you should send me to my grave, promise me that you will use my core flame to fuel a roaring blaze and continue the fight against the Black Tide. On behalf of all the Chrysos heirs, I promise you. อย่างนั้นแหละ I am Nikador, the Lance of Fury, the Messenger of Turmoil, and the embodiment of strife! Remember this! I am the scar that this world needs! What? They've returned!
Best me! Grants me an edge! If hitting a warrior! Corpus Penis! So, this is Nikador's true form. It's incredible. Well done on them. I was prepared to fight. All things are as one. Oh? Every petal, all will be swept away by the wind. The mood is set. Let the show begin! Sam in position. Detonate! Until everything burns to ashes! This sets the seas ablaze! Enjoying yourself? Take your positions. นี้ไม่ต้องบอกกูก็ได้เพราะกูรู้มาก่อนหน้านี้ Dreams do come true. In the mood for another beating? Nice psychic, my friends. Indulge yourselves! Fight to live! Set the seas ablaze! Grace and elegance. Existence is unity. Firefly Type 4 in fight to live! Stay in step. Let's improvise. Since you've overcome the curse of immortality, destruction shall be your reward. The mood is set. Let the show begin! Some value, I suppose. Set the seas ablaze! Fight to live! Every petal, all will be swept away by the wind. I promise you, Lord Nihus, your nightmare will be over soon. Time to mix things up. Great teamwork. Nice like a good, my friends. Indulge yourselves! Detonate! There's more to life. Doja! Kilios! Attack! Until everything burns to ashes! Set the seas ablaze! Fight to live! In the mood for another beating? How's this taste? Take your positions. The mood is set. Let the show begin! Let's improvise. Some value, I suppose. Attack detected. Brace yourselves! This strike can obliterate worlds. Nice like a good, my friends. Indulge yourselves! Again. This sets the seas ablaze! คือไม่ใช่นะไอ้เหี้ยคือขอใหม่ So, this is Nikador's แม่ง true ติดปัญ form. หาทุกที่โดยนี่ดิ Well done on them. What do we have here? Every petal will be swept Was away by prepared the to wind. fight till the end of time. Let the show begin! Existence is unity. Join the battle. Detonate! Until everything burns to ashes! Fight to live!
Enjoying yourself? Dreams do come true. How's this taste? Great teamwork. Nice like a good friends? Indulge yourselves! Set the seas ablaze! Fight to live! Enjoying yourself? Firefly Type 4 in position. Set the seas ablaze! Did the rhythm get messed up? The mood is set. Let the show begin! Let's improvise. Time to mix things up. So this is the warmth of life. Eternal. Every petal, all will be swept away by the wind. Fight to live! Since you've overcome the curse of immortality, destruction shall be your reward. Dreams do come true. Still the same one. The mood is set. Let the show begin! Attack! Until everything burns to ashes! Fight to live! Unina! The confidence. Nice like it, my friends. Indulge yourselves! I promise you, Lord Nihus, your nightmare will be over soon. Set the seas ablaze! Stay in step. Let's improvise. Every petal, all will be swept away by the wind. I will claim victory for myself. Fight to live! Set the seas ablaze! Dreams do come true. Come on! Bring an end to strife! Once and for all! Fight to live! Some value, I suppose. Existence is unity. In the mood for nice like my friends? Indulge yourselves! Victory is at hand! Time for the final blow! No longer must one wield a sword. From here on, the world shall no longer know strife. ผมว่าก็ไม่รู้ดิแต่ได้เลยร้อนแต่ผมว่าก็นิดหน่อยนะไม่ได้แบบเยอะเหมือนตอน It's finally ไม่ over. ต้องบอกว่าคุณพ่อยุบหน่อยนะไม่ได้เยอะเหมือนตอนกลางคืนเมื่อวานอะ Nikador's core flame. Time passes quickly. It's been a long time since the last Titan fell. Now that the Lance of Fury is no more, we Chrysos heirs are one step closer to the Genesis, as foretold in the prophecy. The silence here is stifling.
The city feels so unfamiliar now that its titan is gone. You've exchanged thousands of blows with them. Your ears are probably just not used to this peace and quiet. What's next? I have an agreement with the Titan. The Chrysos heirs will take away their core flame and use it to start a bright blaze that'll illuminate our path onward. You spoke with Nikador. What did they say? Not now, Lord Mighty. I'll tell you everything once we return to Akama. Aglaya mentioned that someone must touch the core flame and absorb it to become its temporary receptacle. Mighty, do you... This honor is yours. Isn't it something you've been longing for? But you're more deserving of it. You sustained all these new wounds from fighting them. If you have any idea how exhausting it is to fight a protracted battle, you should know that pointless arguments are the last thing I want to get into now. A little back and forth wouldn't hurt much. Coming to a decision so easily makes it seem like this is not at all a life-changing undertaking, you know? Come with me then, Core Flame. The vortex of Genesis is awaiting your return. I don't think I felt anything at all. Or rather, it felt a lot easier than I expected. I had assumed that bearing... In any case, let's return to Akama and share news of our victory with the two demigods. Go with the rest, mister. I will catch up with you later. I would like to talk to Lord Nias again. Lord Nias. Lord Nikador. Can you hear me? I know that your only wish right now is to rest in peace. But you are the only one with answers to my deepest doubt. Please tell me. Do you know where Thanatos is? I must find them. The half of me that I've been deprived of since birth. I must take it back from them. I see. So even the Strife Titan has never seen death, and I will continue this arduous journey. Even if I must travel to every corner of Amphoria. I understand. The Chrysos heirs will fulfill the promise we made, and see your unfinished work to its end. Such a peaceful end is not befitting of you, the bringer of strife into this world. But it's a good thing it's just me here.
Poets will still describe you as an embodiment of madness and corruption. The god of war who incinerated all of their glory. Farewell, Titan. We completed the mission, Treeby. No broken limbs or severe injuries. Just a fiery... I can feel the core flame's warmth. Well done. It has been far too long since Emphorius last saw the birth of a demigod. Having you take Nikador's place will... I want to be honest about this. I believe Mighty is the better candidate. He was once the crown prince of Kremnos, after all, and he is more worthy of the title of Strife. You have thought much about this, sweet child. But there is one thing you overlooked. The qualities you've mentioned are very likely the reasons my Demos refused this. I do not doubt his strength and talents. In fact, he must have imagined himself becoming a god 1,000 times over. But he turned it down, so I will ask you once more. Have you made up your mind? I am ready for this. I will shoulder the burden of divinity, Very good. This day has finally come, Snowy. You've been wanting the... If the prophecy hadn't found me back then, I would still be roaming the world aimlessly. Right now, though, I live for the... I never once doubted your resolve. This time tomorrow, the Chrysos heirs will gather at the Vortex of Genesis to surrender the core flame that once belonged. Remember, this is unlike the unchanging rites our priests perform. No one knows the true cost a mortal must pay to accept Strife's divine authority. Use this time to properly rest, Finan. I understand. They have Aglaya and Treeby to thank for that. It is because of their protection that the citizens are able to enjoy peace. Where did Mighty go? Our victory might not have been possible without your help. I'm sure... Right! It would be the first time I thanked you, so... Thank you for your help, Miss Mem? Aglaya will gather us at the Vortex of Genesis this time tomorrow. She only mentioned the Chrysos heirs, but if I invite you to... From what Aglaya said, no one can predict what's going to happen, because each Titan's divine authority is unique. That's settled then. The night's all yours, but get some rest before tomorrow's ritual. I should also take this time to...
โอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวผมไปและไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ Nice. ไปแล้วครับผมเจอกันครับ